Media majalah burung pas.com update kabar agenda lomba burung berkuku tahun 2019. Saksikan dan ikuti dan dapatkan door prize menariknya dalam lomba seni suara alam burung berkuku yang diselenggarakan oleh PPDSI kerjasama dengan Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta akan menggelar Piala Raja Hamengkubuwono Cup 2019 Minggu 22 September 2019 pukul 8 hingga selesai di alun-alun selatan Keraton Yogyakarta. Sementara itu bagi Anda yang ingin mengikuti lombanya atau bahkan mengikuti kontes menurunkan burung jawarannya bisa memilih 3 kelas, adalah kelas pemula, kelas junior, kelas senior. Sementara kelas yang cukup menarik dan untuk tahun ini baru perdana adalah kelas bursa, di mana kelas bursa ini akan nantinya diambil juara 1 sampai 10 dan akan mendapatkan piala, serta burung tersebut untuk kelas bursa bisa Anda beli dengan harga maksimal 2,5 juta, namun tentunya tiketnya disediakan Rp100.000. Nah, Anda tahun ini jangan lewatkan untuk mengikuti dan saksikan lomba. Beberapa hal yang cukup menarik adalah door prize seperti sepeda motor, sepeda gunung, HP, televisi dan sebagainya bisa Anda dapatkan. Sementara bagi Anda yang mengikuti untuk mencari informasi bisa Anda kontak seperti Hartoyo di 0821 3378 8624, Prashadi di 0812 1552 9912, Erwan 0856 25 89 609, dan Mas Eko 0878 39 60 522. Jangan lewatkan, tahun ini akan menjadi kabar yang menarik dan perlu Anda ikuti dalam Piala Raja tahun 2019. Sampai jumpa dan selamat datang di Yogyakarta dalam lomba Hamengkubuwono Cup, lomba berkuku tingkat nasional, lomba yang spektakuler yang akan diiringi prosesi penyerahan piala dari Keraton Yogyakarta kepada panitia dan akan diperebutkan untuk masyarakat umum. Terima kasih. Salam Dukumania, salam kegiatan Anda nanti prestasi. Majalah Burung Pas.com informasi buat Anda tahun ini. Terima kasih.